So dwi'n helpu datblygu sesiynau i helpu pobl mynd tu allan i, i wella mywydau nhw o ddydd i ddydd dros Gymru. So diwrnod arferol i fi, dwi'n arfer yn gweithio o adra. So fi, a da ni'n cysylltu efo lot o um, sefydliadau er mwyn darparu gweithgareddau yn yr awr agored iddyn nhw cael cyfle i mynd i cael, cael hwyl, really. Uh, dwi rhan fwyaf yn cyfathrebu um, a gweithio efo, efo gwirfoddolwyr, so'r gwirfoddolwyr sydd ynghlwm efo ni. Um, so, trafod efo nhw, cynllunio, a wedyn hefyd cefnogi um, y, y gwirfoddolwyr a hefyd aelodau staff eraill o fewn yr, yr sefydliad hefyd efo'u rhaglenni gwirfoddolwyr nhw. Dwi wrth fy modd yn helpu pobl mwy na lai. Um, dyna dwi eisiau gwneud drwy, trwy gydal swydd fi, diolch ots be dwi'n gwneud. A wrth gweithio i'r partneriaeth awyr agored, o'n i'n gallu weld oedd yna opsiwn i helpu pobl mewn ffordd wahanol ofnadwy. So dim just helpu pobl efo iechyd meddwl mewn efo meddyginiaeth neu efo triniaeth arferol. Mae yna ffyrdd wahanol i weithio efo'r pobl yma a mae'r partneriaeth awyr agored yn cwmni elusen anhygol i wneud hynna efo. Dwi wedi bod yn, yn gweithio yn yr awyr agored ers i fel y job cyntaf fi yn yr awyr agored a natural kind of progression oedd o really, t'wo. Ac nes i cyrraedd pwynt lle o'n i eisiau trio t'wo, cymryd rôl wahanol lle fi oedd yn ddim yr actual darparwr ond fi oedd yn trefnu bob dim ar gyfer y grwpiau really. So oedd yn teimlo fel natural kind of progression really. Uh, y diddordeb personol mewn gweithgareddau awyr agored, dwi wedi bod yn ymwneud efo nhw ers blynyddoedd lawer a, a cefndir yn gwneud y math yna waith um, hefyd. A wedyn mae o'n neis bod fi'n gallu gweithio yn y maes a trio hybu pobl eraill i wneud mwy o'n efo hefyd mewn gwahanol ffyrdd. Maen nhw yn cymhorthu ni fel dwn i'n be. Dwi erioed i gael tîm o arweinydd sydd yn credu yn y chi fel swyddog, fel person, a maen nhw rili really eisiau chi fyw y mywyd da chi eisiau fyw. Maen ma nhw erioed sgyrsiau amdan sut ti'n teimlo amdan dy hun, sut fath o cymorth fedrwn nhw rhoi i chi, os na unrhyw datblygiadau da chi eisiau creu yn eich swydd chi o gwbl, so mae yna, mae yna erioed cymorth yna i, i mi de. Uh, sicr y tîm, so mae gen i dîm da uh, yma a da ni'n gyd yn, yn gallu gweithio tuag at yr un nod, ond mae o yn galluogi ni weithio mewn ffyrdd gwahanol hefyd, achos mae pawb yn, yn gwneud pethau mewn ffyrdd gwahanol a dim mae gennym ni um, digon o hyblygrwydd i fedru, i fedru gwneud hynny. Tips o'n i'n rhoi i rhywun sydd eisiau cyfle yn yr awyr agored, sy'n i'n dweud, definitely sbio i fewn i'r um, apprenticeships. Mae, da ni yma heddiw yn Plasma NI, maen nhw'n gwneud apprenticeship yn fama. Mae llwyth o'r um, centres awyr agored o gwmpas ni yn gwneud rhywbeth similar, felly dyna beth sy'n i'n dweud. Dechrau ar y, efo cymwysterau bach a gweithio chi'n hunan i fyny trwy'r ranks a cael experience swn i'n dweud. Mae gwirfoddoli mewn gwahanol um, sefydliadau, er enghraifft clybiau neu canolfannau, yn rhoi blas iawn i rwy'n o be mae o fel i weithio yn yr awyr agored, neu i fod yn ynghlwm efo'r awyr agored o ddydd i ddydd. Mae yna wahaniaeth rhwng gwneud o fel diddordeb personol a, a gweithio yn y maes hefyd, a di rwy'n ddim yn sylweddoli hynny weithiau pan maen nhw'n um, yn meddwl bod o'n mynd i fod yn hwyl i gyd yn gweithio yn yr awyr agored. So mae, mae gwirfoddoli yn rhoi blas i chi o be mae o'n mynd i fod fel um, yn fwy um, realistig ella. Yn Gymru, mae'n anhygoel. Mae, oes ddim byd well na gallu um, weld pobl ifanc a siarad efo nhw yn Gymraeg. Wsos dwytha oedd fi a Zach, athon ni i Wrexham a nathon ni wneud sesiwn orienteering i criw o pobl ifanc yn ysgol. A oedd o'n ffantastig iddyn nhw gael opsiwn o ddysgu Cymraeg trwy hynna. Fel arall, oedd nhw yn ddisgwyl rhywun Saesneg yna i throi fyny a dysgu nhw'r sgiliau yn Saesneg, ond oedd o'n really neis i gallu fod yna a dysgu nhw sut i wneud yr un un gweithgaredd, ond trwy'r gyfrwng Gymraeg. De. Mae gallu, gallu siarad Cymraeg yn pwysig iawn efo swydd yma. Da ni'n gweithio yn, dwi'n gweithio ar draws Gogledd Cymru i gyd, ond yn enwedig os ti'n gweithio yn yr siroedd orllewin, Mae'r gallu, gallu siarad yn Cymraeg yn pwysig iawn, yndi. Da, da ni, fel y Bartneriaeth Awyr Agored, da ni'n yn trio gweithio i gael mwy o bobl Cymraeg i weithio yn yr, yn y sector, achos mae yna brinder hynny, a hefyd ar yr ochr arall o drio cael pobl sy'n ddi-Gymraeg yn gweithio yn y sector i, i ymwneud mwy efo'r iaith. Um, felly mae fi'n bod yn siaradwr Cymraeg, dwi'n meddwl, yn, yn helpu yn y sefyllfa yna, achos dwi'n gallu um, cefnogi a, a helpu pobl eraill yn well. Dwi'n wrth fy modd yn byw yng Ngwynedd. Mae yna gymaint o bethau wahanol yn yr ardal yma. Gennych chi'r mynyddodd, fel gennych chi tu nôl i fi fama, yr Efain Menai. Wedyn gennych chi y traethoedd dros, Gymru, dros Gogledd Cymru i gyd, a wedyn gennych chi amrywiaeth o pobl wahanol sy'n byw yn yr ardal. Yn fy marn i, dwi wedi byw dros Prydain dros y blynyddoedd, ond fama dwi'n teimlo'n cartrefol. Mae yna pobl dwi'n nes i dreifio trwy fel yn heli ar y ffordd yma bore yma, a nes i deud helo i'r un o'r hogiau yn un ysgol efo, a mae hynna i fi yn darn o fod yn, yn yr un cymuned, a dwi'n werthfawrogi yr, yr opportunity yna. Yr, yr awr agored, swn i'n dweud, really, mae Gogledd Gymru yn hwb ffantastig i ar gyfer gweithgaredd awr agored, a Dwi'n passionate t'mo' am bob bob dim, dwi 'di bod yn sgïo, yym dringo, cerdded mynydd, beicio mynydd, ma' Gogledd Cymru yn lle ffantastig i wneud hynny, felly dyna pam dwi 'di aros yn yr ardal yma. Dwi'n licio medru byw drwy'r Gymraeg mewn ffordd, so mae'n ma really neis bod fi'n medru gweithio rhywfaint uh, yn yr iaith Gymraeg a wedyn jyst bod o fewn yr ardal lle mae yna um, gymaint o adnoddau awyr agored. Dwi'n um, berson sydd yn licio gwneud y gweithgareddau yna yn fy amser hamdden hefyd ynghyd ag yn gwaith. Felly mae o'n mae'n lle delfrydol i wneud hynny hefyd.